hás gorí kucíc gorí zodi fonná foijjó dé óile, hámaká tuñí faribá. E lombor kuañttú ki goró dé, kucíc goró dé. Nothing is achieved without toil. Suza athómu cóni baga bagoma muiya nai. Ontor kucíc no goille no faribá, kucíc goró, kucíc goille faribá dé. Geraziri no goríyeré rati dine fonná foille tuáñra ki gorí faribá dé, potamai faiba, dudai faiba, diyo faiba. Amar tuáñra endilla hoór tará niki exam board goró dé, éilla óile exam board ot dé añára di no faiyum. Potama no faiyum, dute no faiyum, añára eskulor mazé loito buli añára potama faitam, en hoiyóre tuáñra sinta goró, tata bolla. Sinta goró noru. Tuñí zodi fonná foijjó dé óile cúndor gorí, really tuñí zodi hard work goijjó dé óile, fonná ze pam benana gorí zaijjó dé óile, hámaká tuñí ki gorí faribá, óde potama dute faiba. Tuáñr zodi oinno zone beci no fare dé óile eriya. Añár to endilla no ba, tinnó fua entán diye, eçe abar tor añí hom faile óde 30 faiyum. Ehón amo na? Óile no de tui 30. Tin zon ba. Exam board ot zan nallai tuáñr to hono tension goron no foribo. Enna goródde zetóte ki óbollai? Formalize óbollai. Tuáñrar zene education asé, ennanor quality zene asé, enna aró ki óbollai? Baribállai, enna ensure óbollai. Yar age dhoilla dhoilla center ókkol mazé beci DO ókkol diyére fas gorá de tuáñra dekká de tábo online mazé. Toi e endilla in no goríyeré, mane kene zeddúr quality asé, uddúr quality show up goríyeré. Mane enna aró ki goré? Háti háti gorí exact, giya zenna quality asé na bar goríbolla sadde. Toi zeto ella formal loi zaibo, eto tuáñralla gom ódde. Enna tuáñralla ki hóraf óba lage? No. Toi thík asé, giya dine salam hoiban, kissú kissú point plan dine ligi. Etarattún kissú somosya asé yián óilde, all giya subject beggún sai no fari yar age etara. Zeni mastor on hoiya. Age zeto añára sira sira private foratam, uggwá mastor subject uggwá dai, duwá dai, ella ella mata giyói. Subject beggún sai no fari. Toi yala zeto exam board or mazé all subject, giya zeto exam ain gorí buli or. Toi iballai hosto ói zargói. Etolla buli iba oinno zagar mazé sira private ot giyói, yat exam board no gorí de ella giyói de. Toi uán dóra noru, hondilla hoiyére. Exam board loile eta añára fel diyo de holla. En hoiyé dóra noru. Zeddúr faro uddúr ki goró de, kucíc goró de. Toi yar bade tuáñrattú hono dóronor question táke dé óile, hono dóronor queries ókkol táke dé óile zanibo. Toi aijja kuare sorasori fusár loi lon. Entán mane ki dóro kellai. Entán mane ki, what is the purpose of a test? Entán uggwá mane ki, the purpose of a test is to show what have you learned about a subject. Mane uggwá test or mane óilde, entán loi de yián or mane óilde kiyólla hoi fare na? Just tuñí subject uggwár babote ki ki buijjó, ki ki foijjó, ki ki buijjó. Tohón to añára mastor tará beggúne de fonná cúndor foraira. Toi tuáñra to buzí giyó buli hoór. Toi ki buijjó no buijjó, zennáttu question goré na to faro na faro hoór na. E illa fusár loi de bóilde test. Onno tuáñra to dórabar kissú nai. Tuáñra just ki diba de? Zin foijjó in likí diba de. Hono dilor mazé dor asé? Nai. Tuñí foijjó de in abo de. Tuñí zano de in. Ar dase baáttu zodi question goré de óile, ó de iba related. Mane ze paragraph tuáñra foraiyé, e giya abar ki textbook ottún, iba related in. Tottú ere hono dórabar kissú nai. Tuñí zodi hás gorí kucíc gorí zodi fonná foijjó de óile, hámaká tuñí faribá. E lombor kuañttú ki goró de, kucíc goró de. Nothing is achieved without toil. Suza athómu cóni baga bagoma muiya nai. Ontor kucíc no goille no faribá. Kucíc goró, kucíc goille faribá de. On mastor tará hoiyé, hás gorí. Kucíc gorár zoriya ki ki bonito de? Cúnar boinno dono, hon hoi diya. Te boinno de ki zoriya? Kucíc zoriya. Te naki añára cúnar siri siri gattú loi de durot? No, iba mazé hard work goijjé, yián zoriya fa giyé de. Te yala fottíkan siz mazé ki asé? Hard work goró ore, hard work hoda na lagi asé. Hard work enna goille ki bade? Success ot foóñsi bade, success enna bade. Ontolla tuáñrtu hás enna goró, enna óile ki? Rati dine fonná foron. Rati dine ki foron? Fonná foron. Geraziri no goríyeré rati dine fonná foille tuáñra ki gorí faribá de? Potamai faiba, dute faiba, diyo faiba. Amar tuáñra endilla hoór tará niki exam board goró de ella óile, exam board ot de añára di no faiyum. Potama no faiyum, dute no faiyum. Añára eskulor mazé loito buli añára potama faitam. En hoiyóre tuáñra sinta goró, tata bolla. Sinta goró noru. Tuñí zodi fonná foijjó de óile cúndor gorí, really tuñí zodi hard work goijjó de óile, fonná ze pam benana gorí zaijjó de óile, hámaká tuñí ki gorí faribá, óde potama dute faiba. Tuáñr zodi oinno zone beci no fare de óile eriya. Añár to endilla no ba, tinnó fua entán diye, eçe abar tor añí hom faile óde 30 faiyum. Ehón amo na? Óile no de tui 30. Tin zon mazé. Hé. Toi endilla sinta goille ham no óibo. Hoilla goró ruwa. Tin zon entán dile tin zon mazé kengori potama en de nan. Sob somoi dilor mazé táibo. Te enna báfi zodi tuñí ki goró de óile, fonnálla kucíc goró de óile, tuñí ódde ki ót zaire fosiba? Fenna zaire rok goriba. Toi fenna rok goitte ki goró? Hard work goró. Beci hosto goró fonná hodin zainte, ar dase potama dute 30 hodin ainte eriya. Uggún fuaindottún mane asán ana hode nan. Di dor. Yar bade exam board main hás goró de nan ki? Fonnáre foron. Fonná foijjó de óile zente exam loi de loge naki exam board loi logoi. Yáto kutuwanottú oinno ar eskúlottú aiyóre loi loigói, yáto eskúl anattú loi loigói. Tuáñra zodi fonná foijjé dé óile, hámaká tuáñra pere gorí faribá. Komite sauró, aññí fotá faiyúm, aññí dhutha faiyúm, aññí thatha faiyúm, engori ki sauró, komite sauró. Toi tuñí geras diyé goillé, thaimor uore eskúlor mazé nuailé, giya monthly fees zin asé, ín 2 macor fisót zaiyóre 1 mac gin dilé, toi yar bade fonná zin eçé inzak ól de, ín goré zaiyóre, giya study nogoillé, nofoillé, toi tuñí faribá né? Faribá? Nofaribá. Óntolla 1 lombor foumma eskúlor mazé uçóru. Thík asé?